Jini akhe joma Jesus za te hin jwalo amye kwa chi jini jwange benya iwa hin kwa mi ye tya so aji te Jesus za phyola na cha chu ho balalo gulinga mi tinye jote iwa te hin ne kwa ni sha mi sha du da ma to zo lyo he zanun shi abi ni shinya tinye di yi je kwa ti shi sne shyo gulisne iwa ne kwa ni sha mi sha du akhe to zo lyo Cochilo lanya ewa khu so kwa bi na lyo jini bi lyo lukathe thi the sa chi hi chi kwa ma li li ngwa nya su pha cho mangu nu be ma li bi ngwa ko de kwa phyo la chi bi thli belo Yeza nyizabu usate nuni shamali bi ngwane kwa phyola tsu bi ro ka chama jukwa nya bebalanga kulinge mi nisha mi shadu tozo thena ro be mabala shadu mudu te ngwane kwa phyola tsu amanga mi pesu ma jo nyenye se she the thi thi tsu de chonyanya malite mokwa tsu de chabulu li be manya nune kwa se she ma se wale ko de tu kai la du bi bethe Mali corona ma adisha aleo benya mali be manya ngwanya zama lechi ngani tuma ali phola da se ibegalo tiku ka mali be manya zata ti ko de pele homa ma jo inya zama lechi ngani ko de ni te ali se phola da se bi mali nya tile be mangalo kuling he mi mokwa su du chabulu li thamanya o sa se wa kwa bi ngalo bi tile belo kumale mas mokwa su du chabulu li be manya nu shi nu khwa yile sha pnya su le mi Yinya zatiru utsalo bitlima galo bemesamanya usayi mabalama shingai mi majo tide kukwa yisali la sobu ne kwa hinsa phama jojo ko dinin tuklianya yalo dile lo siama kashi jikatli jwalo kuma wunine hinsa phama joma zamaleti ro ko dinin tukala namanya khoru mabalama tishingalo kulinga emi mali bemanya ngwanya spa jomangu no bemalibi ngwa ko de ka phyola tsu bitile belo tumanya ma libiu adi shama tishite mali khoroma ngalo semye pas khoroma tishingalo nyenye ro ne kwa chilio sha mya tozo la bwangu shaji moje de tozo la te usani lungu biro bebalandanga ka chama jikwa de manga shada ma jikwa ngai mi usani lungu bi khoro bala nama ro setundanga de khwa ro nya ka chama jikwa nya usani lungu bi be bala ngai mi shaji majidu de tozo thanya usani lungu be nama shada lo nyenye ro nya usa janu chichinga se malieli bi usani lungu nuni shama le bi ngwa ne kwa phyola chu bi thli be bala na athengai mi setu tia du yile